Halo semuanya, pada video short kali ini di tangan aku udah ada contoh sediaan yaitu Alpara yang mengandung paracetamol, phenylpropanolamin, chlorpheniramine maleat, dan dextromethorphan HBr. Obat ini digunakan untuk mengatasi kondisi yaitu seperti batuk atau gejala flu, sakit kepala, hidung tersumbat, bersin-bersin, dan disertai batuk. Untuk obat ini bisa dibeli secara bebas ya, di apotik, artinya tidak memerlukan resep dari dokter. Untuk informasi lebih lanjut nanti bisa dibaca pada kemasan obatnya. Untuk harga obat ini berkisar 10.000 sampai 15.000. Untuk setiap apotik itu berbeda-beda. Oke.